Khukhureta omucheni wefu, ikumbuka mbu khuli khu Facebook khandi khuli awo khu Twitter. Karibu sana omucheni wefu, khubolekho lira lilio, worurire, alafu khube khusuta khurio imberi. Karibu sana. Orio muno Josi. Sie khumera kanje ka serikali yamanya nako, nangwa Vincent Peter Lianda. Lakini ka khumuyeka nomba khu Facebook, ndamanyikha kama Vinces Liandasi. So, mwene menyere Nairobi ano, side ya Olympic. Olympic Kibra. Lakini ingo erulanga Esamiti Kabras. Oh, orula Esamiti awo? Yes. Papa wanje nali Timothy Lianda. Yes. Na mama? Mama wanje alangwa Felistus Timothy. Mama mulezi. Lakini mwene wanje unzibula yamala nakhulekha. Ma nokhukhula bulayi bwamaka nende mama uliwo. Yeah. Orio muno sana. Sangalire kabisa okhuba nawe. Khubolerekho aundi shokhola ni shilena? Sie Nairobi ano, nditsa Nairobi, ndikhalanga Nairobi ano nekhola ikasi ya security. Kholanga nende Hatari Security. Ndakhachaka nende Hatari Security mwaka kwa 2015. Yani okhola ikasi yobulindi? Ikasi yobulindi. Nomba ingo ili balanganga Securico. Lakini nyanga tsino nolanga omundu ori onyala khustakwa, nyanga ino khulangungwa security officers. Yes. Yeah. So, ndakhachaka nende Hatari 2015, nendi kama omusikari. Ndakhakhola kama omusikari mutown tsa muno. Ma ndakhasukuma mpaka nditsa nemba supervisor. Ndakhakhola supervisor khumiaka 4. Ndakhabakho mutsiofisi tsia marebo, KNEC. Nerulaho nenzia nenjaka khukhola khwa railways nende Hatari. Kho ndakharula nanditsa nembukulwa khutsia khukhola Kenya Re. Onoshirisa khu title yiyo ya supervisor. Nano nakharula railways nendi kama in charge. Khuli nende omusikari, orula khumusikari otsie khu in charge, nomba onyala khwinjira khu balanganga senior guard. Yani, sasa, omusikari kama nesie, wokhulinda tsa khushirindwa. Olitsa wokhulinda. Then, nenjeka bandu nini na nini, nekhola patrol. Patrol. Alafu nenzia khu stage ya in charge. Khuli nende stage indi ilangwa senior guard. Senior guard. Noli senior, kamaanishanga oli tsa omusikari oshikhunyola etitle, lakini iwe okholakho ikasi khubulayi khuyomba abandi balia. Kho onyala khulesherwakho bwiyangu oenjeresie abashio shinga bakholanga ikasi. Then norula awe nawe oletsa khu position ikhulanganga in charge. In charge, lano nawe oweresibwekho nende madaraka, then kata omushahara kwosi khandi kumeterekho kidogo. Then norula awe nawe lano niwitsa khu supervisor. So nwakhola khu supervisor, khuli nende onyala khuba oli supervisor nomba oli senior supervisor. Senior supervisor onyala khuba nolenjereranga abandu bandi, ma supervisor kandi. Sasa nenywe muchendanga wa officers bali, mulenga bari ikasi irie, changamoto ibere irie, bwifini bururirewo, mubukule iripoti mukasie. Yes, sasa kama khubole, aundi obwifi bwikholeshe, lano iwe supervisor niwe ulalangwa, otsie omanyirisie kakholere kariena, wandiche iripoti, oweresie client eripoti, khandi oweresie office yeripoti. Kakhaba ne shindu shonyala khumala kama iwe supervisor nomala, nikakhaba shonyala khumala tawe, lano no forwarda nomba we escalate khu mu office. Kho manager yetsa adile ninayo. Kho ndakhola supervisor, nerula supervisor nenzia Kenya Re, nakhola Kenya Re khumiaka 4. Then banjingula khulwa side endi khucheo ya project manager. Project manager sasa ndi nini, khu line ya security. Khu line ya security. Sasa, eyo sasa ni okhola ikasi kama ile ina noba project. Lano oli ni manager. But now, khubole aundi kama Royal Media ikhuheresiye nini, ikhuheresiye contract yokhukhola ikasi, banyala khwenya makhuwa kabo kawerenje ano, nomba kakholerungwa ano, sasa khuyilanganga kama i project. Lano khulabukula manager yetse asinjirire tsa inani iliya, khulwa shikhwenya khuchanganya ba manager bandi bendafienge nende amakhuwa ka client mwene oyo ta. Lano client arequestanga nibamuweresia omundu ubalanga project manager. Project manager. Sasa, atinyirisie bulindi mu company yosi. Yes, sasa, kama Kenyari, for example, Kenyari wekholanga ili nende tsibuilding tsitaru. Shenyala khutsitaja ano tawe, lakini tsibuilding tsitaru tsiliya, tsili nende supervisor, buli building ili nende supervisor babili, eshiro neshitere. So bosi alala ni ba six. Then khuli nende ubasinjiriranga ikasi nibatsia mumaulukho khutsinyanga 4. So nibakhatsia bari bosi bali alala ni saba, nao basinjirungwa nende omundu ulangwa lano project manager. So project manager wemereranga tsibuilding, tsinzu tsino tsiosi, tsili nende abasikari zaidi ya 100. Yeah, so ewe ekasi yo nokhumanage, omanye abandu bano. Shindu shia kwanza kama project manager, ewe nokhuhenga ewelfare ya abasikari bano ili iriena. Then okhukhola eshindu shilangungwa coordination. Ocoordinate katikati ya icompany yo nende client, katikati ya masupervisor kako nende client. Aya, wahakikishe mbu buli shindu shiosi shiomusikari yenya, anyolanga mubwangu bwenyekhane. Musikari alipungwa khuwakati yenyekhane. Then aumao omundu, esa yosi yomusikari abetsanga nende ishida, kanyoleshe ichelewe khusuluhisho. So iyo ni responsibility ya project manager, okhuhakikisha mbu abasikari bakholanga ikasi muinjira yenyekhane, and then mazingira kene kabakholerangamo ikasi khandi kosi kali sawa. Epande wa client khandi epande wa iofisi. Na khushiri khutsia bupande bundi bulia, khuba khandi khumanyire khandi olikho omulala ulia utinyirisinjia amakhuwa ka obuteshie. Obukurore likhuwa lino, High Court yekalira abasikari nomba khubole security officers okhurungwa ikulu ya zaidi ishilingi 30,000. Wawulirakho likhuwa lienelo? Likhuwa liene ndaliwulirakho. Na in fact, endi mulala khubandu basukumanga zaidi, khulwa nokhutsia mubulamba, ikasi yokhukholanga ni ikasi yenyekhana omundu abe nalipungwa amapesa amalayi. Shichira khumala khubirwa, nolalipa omusikari tawe, omusikari anyala khuba omwifi kata. Nolalipa omusikari tawe, omusikari aleba. Shichira omusikari uno omulipanga amapesa kidogo, nomubirira alinde amapesa amanji. Sasa omanye khuli nende abandu balala bauma eshindu shikhulanganga integrity. Nomba shibali honest tawe. Anyala okhulaho nabola, "Hapana, mundu uno yandipanga amapesa kidogo, nasi nyala okhwilipa omwene." So, likhuwa liria khwaliwulire, ma fwesi khandi khumalanga khula abundu khushituka khubola, khulwa shina serikali shiyenyanga khubisia tawe. Lakini embara aundi pande wa tsikampuni tsiosi, khulikho nende utsiulanga mana onyola tsiandanga khulikhuwa nelienya likhuwa libire tawe. Then khuli nende pia abandu bakhurepresentanga kama eunion yokhuli nayo ya security. Onyolanga mbu bosi mwinjira yibatinyirisinjiamo likhuwa lino, shibasukumanga zaidi tawe. Baba nibasukumanga zaidi khula khumwisho paka khuba khwanyolakho amatunda. Lakini fwe khuli alala nende likhuwa liria shichira khwikombanga fwesi khubekho, khurebwakho mu job groups, kho khumanye omusikari wa hasi kenya alipwe amapesa kenga, shichira lekha khubirakho Josi. Iwe omanye inyanga ino winjira khugate aliya, mana onyole omusikari uli khugate uli aumao, onyala khwinjira ano kweli? Olabakho nende wasiwasi, nini na nini, shindu shiosi shiosi shinyala sharurira. Yeah. So, kamaanishanga mbu omusikari uyo nomundu wa maana zaidi, kwa sababu kata iwe okhuba muno, oli nende imani mbu omusikari ali alia, anything ilakholekha, omusikari alaba wa kwanza khukutana nalio. So, yali ano, shichira nini yefu ibolanga, lilako liefu libolanga mbu we protect life and property. Yes. So, kabisa. Khulindanga amaisha na khandi khulindanga emali. So, kamaanishanga kata iwe niwitsa nonyola musikari nauma khugeti, kabida khandi olabakho nende wasiwasi. Kho, esie ndakhatinyirisiye mbu abandu, kakhaba viongozi ba union, bakhurepresentanga, banyala okhuwulira omulango kwa serikali kuno, batinyirisie likhuwa lino, ili nikhuchaka January babola ino, abasikari bametwa amapesa kawe. Mbara awe nabanyala khubakholerakho likhuwa lia maana, shichira khubola bulamba, abandu abanji balecheresinjia ikasi ino khulwa mbu onyolanga omundu alipungwa amapesa kidogo. Mapesa kasi komundu musikari arungungwa ni kama kali nano, yani mbali nende kata khubata. Khulwa ndawulilakho oundi kata arungwa 3000 khula isaa ino, nalinda mushilipwa shio mutajiri. Okhubola bulamba, olanga lilako lia serikali yabolere ilio, nomba ikoti nibisia irio, ilaba ikhonyere zaidi, shichira khuli nende tsikampuni tsishiri okhula khukiwango yenyekhane tawe. Onyolanga omundu mwakana tsa ninaye nakhubira endi nende ekasi, nakhufwala uniform notsia khwema aliya, nachaka okhurunjiranga khu M-Pesa. Shilingi tsinga? Onyola aundi, kata onyala khunyola balala balipungwa 4000. Shichira kata sie kwa mfano nenjaka ikasi ino, nachaka ikasi ya security, khwinjira tsa mu security, khukholakho security nachaka 2009. Nakhola miasi, khwalipungwa 2700. Khumwesi? Lano kenya, amapesa yako nokenya wipanjiremo. Wipanjiremo. Uli Nairobi, orungamo inzu. Kenya orunjemo inzu, okholeremo buli shindu. Sasa orunga ori inzu khandi okholemo shindu. So, nga jane khubira omusikari nolamuwa amapesa ta onyala khumuweresia tsinjira, either omuweresie mawazo kali positive, nomba tawe mulala anyala khuba nende negative. Abole, "Hapana, lano amapesa kidogo kano, khendibe." Nomba oundi alaba, "Amapesa kidogo kano enyala khukholerakhomo eshindu shindi tofauti, ne ketsula." Kho onyala khubakho nende side hustle kando nende. Sasa obe nga olikho imberi ilia, sukumanekho nende union, mutetekho basikari bano. Emanyire mpaka mulekhala, omwaka kukuchaka, mubekho nende fikhalo, mpaka basikari bano balinda imali. Khwakhawulira kata abandi belukha nende tsimilioni, aundi ni khulwa isababu yeneyo. Sasa mbali nende abwene awo khandi ndawulirekho mbu okholangakho ikasi indi, werakho Vincent Liandasi. Ne ikasi irena ino, nikhushiri khutsia khu line ya obulimi? Okay, shinga embolere, ndakhandikwa nende ekampuni fulani okhukhola security. Na ndakhola khabamo nendi Mumias. Sasa Mumias aliya niwo khwachachira mapesa kidogo kokhwanyolanga khwawene awo. By that time inzu khwalipanga shilingi 250. Mumias munjini aliya, balanga munjini karibu mu cemetery yao. Kho khwitsa khunyola nende kijana undi omunyolo khutsia St Peters aliya, St Anne, hapo kwa Catholic. Khuli nende St Anne's Mumias. Ile ya nini, hii ya Catholic hapo kwa kanisa. St Mary's. St Mary's hapa. I think ni St Anne, hii ya nini? Ni St Mary, hii kanisa. Aya, tira sawa Vincent, tira sawa bwene imbakha yeneyo, alafu ngokhukalukha, olaba notsirisia imbakha yeneyo. Tsirira omurecheresi khuli nende Vincent Liandasi live live, onyala watsia khu Facebook, wa like, wa share, wa comment, wakhawulira imbakha part 1. Minyakhano cha security officers baburirangamo, lakini sasa khandi ali nende imbakha indi part 2. Ezekiel Munyendo atsira khupongesa kabisa, abolanga mbu, "Witinyirisie mwana wefu." Ndalaba khandi nenziakho khutsi comment.